selamat siang. Di video kali ini kita mau mencoba memikat burung siri-siri dengan pakai MP3 ya. Dengan pakai puluk lidi guys. Kita udah buat kayunya ya, kurang lebih 1 meter. Ini guys. Ini kayunya guys. Kita lengketkan antara dua pohon ya yang berdekatan. Lalu kita lukai dengan kayu dengan pakai parang ya atau golok. Biar puluknya bisa kita lengketkan di sini ya guys, memikat burung siri-siri. Memikat burung siri-siri dengan pakai puluk lidi guys. Tapi sebelum kita lanjutkan video ini, jangan lupa like dan subscribe ya, dan juga di komentar ya. Buat yang baru gabung, jangan lupa like dan subscribe. Oke guys. Oke guys, ini MP3-nya ya. Memikat burung siri-siri dengan pakai MP3. Selamat menyaksikan guys ya, menonton guys ya. Ini udah dapat ini guys. Burung kinoy sama burung siri-siri juga.
Ikat burung siri-siri dengan pakai MP3. Mantap. Ikat burung siri-siri dengan pakai MP3 dengan pakai lem puluk lidi. Mantap. Jangan lupa like dan subscribe ya. Memikat burung siri-siri dengan pakai MP3 dengan pakai puluk lidi nih guys. Berhasil.